Ki tēnā, ki tēnā o tātou te whānau me ngā piringa karanga maha. Āpiti atu ki te hunga māuiui, ki te hunga e tāmia ana te pouritanga. Koia rā e rongo, whakairi ake ki runga, tūturu o wheti whakamaua kia tīna, hui e, tāiki e. Tēnā tātou, ngā hau e wha o te motu i tae mai. Huri ana ki te reo Pākehā. I whiwhi au taku, taku kura tiwhiki te reo Pākehā. If I could thank you Ray, e te pāpā, ka nui te mihi atu ki a koe, e te mokopuna a Taniwharau, te Taniwharau, te hoi mānuke, te rere o Kāpuni Tītokowaru, tēnei te mihi atu ki a koe e koro. If I could, I think I need to qualify a couple of things. I've been made redundant of the national body, me and Peter and, and our members. So we're, we have not met for some time. There are some, uh, some matters being uh, clarified um, in terms of uh, where this particular kaupapa sits. Oh, ka pai. Āhua turi ana uh, ngā karu. So that's the first qualification. And I've been asked by Ruakere about half an hour ago to stand up and give a kōrero. I'll do my very best. And some observations around the pūtake, uh, the pūtake o te riri uh, from uh, the national body uh, perspective. A couple of points, and if I could. I think the, the first point I'd like to share is a, an observation that this is a significant opportunity for all of us uh, who are in this room and who are part of uh, this land we call Aotearoa, New Zealand. The opportunity affords us uh, a space in every calendar year to enter into a conversation about one, where we've come from, the turbulence of our shared past, two, to take stock of where we are now in terms of our relationships, uh, inter iwi, um, between our bicultural uh, word partners, I guess, Māori and Pākehā, but also between uh, Māori and Pākehā and the visitors to our land who have come to settle here. So that is a really important opportunity. And I think it's an opportunity not to be trivialised. Uh, it's an opportunity for us to set the record straight and to create a space. Whatever we do with this day, with this kaupapa, it must echo and, and there must be something tangible that comes out of it. Tangible for the generations that are going to follow us through time. Um, in 2014, at the 150th anniversary of Ōrākau, I noted in the United States they have, everyone there knows of this great battle called um, uh, Gettysburg and all of the wars that happened which transformed that nation. Everyone knows the history. And I think for us, it's not about repeating or copying what they've done. I, I think the issue there is one of education. Uh, I believe, uh, and I'm sure uh, a lot of others believe, that this is a time for us to really understand who we are. But not only that, to understand that there was a price paid for all of the social, economic, political, religious um, freedoms that everyone who calls themselves a New Zealand citizen now enjoys. And they, those didn't come free. They came at a huge price. And that price was paid here at Waitara. It was a price paid in Parihaka. It was a price paid Te Ngutu o Te Manu. Paid all across the motu. Wairau, Te Taitokerau. And as a nation, we need to begin to appreciate what we have now and how this came about. So I think this is one of the really important opportunities and, and observances uh, um, that I could share with everyone here today. I think secondly, it affords us to, one, look inward to our relationships and really be very clear and very honest about those. Moving forward, we need to make this day a safe day. A safe day for Meng and all of his whānau, not from the Te Rāwhiti, but from China. We need to make this place safe for all of the other cultural ethnicities that make up our country called Aotearoa. Why? Because they need to know the land that they have become attached to and are part of. They need to know its history. They need to know who we are and our relationship to the Crown and our relationship to the whenua. So this is the opportunity, I think, one of the opportunities that we could probably work on a little bit more moving forward. We need our Pākehā whānau to be safe, to be able to stand up and to come to terms with whatever history that is, whether it's good or bad or neutral. The important thing is we create a safe space. And that's all I've got to share. On a technical front, in terms of the national body, there is a lot of work to be done in terms of interagency collaboration and commitment. The moment, in the last couple of years, Te Puni Kōkiri has been holding the fort. That needs to change significantly. All the other agencies of the Crown need to come behind and support the kaupapa. We can't just leave it to the Māori body to deal with everything that is Māori. The Defence Force, the Ministry of Culture and Heritage, all of these agencies need to be sitting at the table with Te Puni Kōkiri. And on the other side, at the moment, or the last number of year or two, it's been Peter Tipene and myself sitting there. That model needs to change. It needs to evolve. And it is my belief that there needs to be more inclusivity. Membership needs to increase. And I think the way in which Te Pūtake o Te Riri is governed, there needs to be some clear leadership around that. Because Te Pūtake o Te Riri is about the past, but really importantly, it's about the future. It's about the future. And how do we begin to create that promise? The promise which came out of a hui last year in Te Awamutu. 4 words which were really quite resounding. He whenua rangatira, he iwi maungārongo. He whenua rangatira, he iwi maungārongo. So there is a lot of work to be done. I believe that's a long game, as my tuakana Praone has said, but there are also some short-term things that can be done in this space. So without that, I don't want to bore you to sleep. I can hear the echo of some ngongoro in the back. And with that, I'd just like to, this is my only opportunity, and if you don't mind, I'd like to take that to thank my tuakana Hoani, for all the years he's been carrying the kaupapa for Waitara and the small team with Ruakere, and the organising team who are here. Ka nui te mihi atu ki te kāinga, huri huri tō tātou kaupapa, tēnei te mihi atu. Kia ora mai tātou, there's a better speakers yet to come. Ka pai, tēnā koe te rangatira, huri nei ki taku koroua, a Tani Uarau Te Waimānuka, e tika ana mihi atu ki a koe. I'd like to ask now Kerena, Kerena Wano to come forward. She was the education planner and organiser for yesterday, so ora mai koe Kerena, to kōrero about the rangatahi voice in education. Ora mai. Kia ora. Yeah, I do. Ka taea te rongo? Ai. Mōrena tātou katoa kua au mai i runga i te karanga o tēnei wā, otirā te pūtake o te riri, te pūtake o te maungārongo me kī. Ko... Oh, kare tā te rongo? Ah, aroa mai. So, ko Kirina Wano ahau, he uri nō konei, Tuiti, nō roto o Te Āti Awa nui tonu, nō roto Taranaki tūturu, nō reira nei te mihi ki a koutou. So, yeah, if you didn't know, while everybody else was out on the site visits yesterday, we had um, an education program running for our local kura. Um, and they were based here at Owai. And the purpose of this day was to um, just involve our kura in what was happening, basically. And we based this day, um, myself and our team, um, on um, around, I'm looking at my tipuna here, Wiremu Te Rangitake. Um, we really based our aronga, our focus on his kōrero. So one of our main uh, wakatauki mate, uh, was one of his, mate te whenua, mate te tangata. Um, so we really based what kind of activities, what kind of learnings we did around that kōrero. Um, and so back then when Wiremu Te Rangitake was um, back in the 1800s, he understood that the what the loss of land meant um, for generations to come. That that was going to, he understood that it was going to mean where we are now. So um, that intergenerational trauma um, that we face as a people, he understood that the loss of land um, meant that for our people. So we really wanted to um, focus, keep that as a focus um, for how we based our learnings and activities. So yesterday we had about 250 tamariki here, um, and yeah, for a lot of them, um, they didn't know they didn't know the kōrero, obviously, of, of our own whenua here. So, um, so that was really our aronga, and so while yeah, we really based our, our activities around that and listening to Matua Kauia's kōrero, um, this event these days are really important. Um, they're acknowledging our past, but the real challenge is where do we where to go from here? And we were talking about um, with our rangatahi um, and tamariki yesterday, that the government's introducing um, our history as a compulsory um, part of our curriculum in 2022, so in a couple in a few years' time. Um, so how we educate our kaiako, um, our tamariki, um, and, and so that our, our kōrero are given justice when they're taught in our kura. So we really wanted to hear um, our rangatahi voices about how they wanted to be taught. So we had the likes of uh, Leah and Tai from Otorohanga College. They were part of the um, rōpū that sent the petition to Parliament. So they were here yesterday um, presenting and they really wanted to hear the voices of um, our rangatahi, of our tamariki. So as much as it was about teaching them um, what happened here in Waitara, what happened here in Taranaki, what happened here in Pariaka, um, it was really about how we take this kōrero and um, into the future, okay, for generations to come. So that was it. I might let me just look at my notes. So I, what, how do they want to learn? So we've been, we're in this space now where we're in the acknowledging reconciliation um, phase. So going forward, what is it they want to learn? So yesterday was just, and these days, we're just, it's he timatanga noiho. So all we're doing is starting the conversation. Um, all we wanted to do yesterday was bring tamariki and teachers on board, making them aware of their own history. Um, but yeah, the challenge is still where do we, where, what do we do with that? Where do we take it? So um, yeah, we we still our mahi isn't done. Um, we still hope to create some rautaki, rauemi for kura um, going forward. Um, so that they can give our, our stories um, justice. So yeah, I dream of an Aotearoa where um, our history just isn't, just acknowledged, but it's known and retold over and over and over again by all Pākehā mai, Māori mai. So, um, kia ora. Ka pai, Kerena. Uh, nō reira, I'd like to now uh, invite Alistair Rees to come forward to speak from a non-Māori perspective and navigating his way around uh, the wider population and spreading the good word. Uh, so, kai a koe te rangatira, Alistair, kai a koe. Uh, e pā, He mihi atu ki a koe. Taranaki maunga, Te Ati Awa nui tonu, Manu Korihi, ko tēnei te mihi ki a koutou. Tainui waka, Ngāti Hauā, Ngāti Raukura, Ngāti Maniapoto, ki ngā mātā waka kei Wanganui i a tātou i tēnei wā, ki ngā tangata tiriti hoki, ki ngā hau e whā, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā koutou katoa. Ko Rangiuru te maunga, ko Kaituna te awa, ko Himalaya te waka, ko Waitangi te kawana, ta Tihei mauri ora. Ko Alastair Rees taku ingoa. Ā, so I came with a group here. As kaimahi to tautoko ngā mana whenua ki konei, so we came in just to assist and to work in that. With another hat, we came also to tautoko te kaupapa o te wiki. We came to support this important kaupapa. It's a difficult kaupapa. It's a difficult kaupapa for us all, I think, to be involved in because I'm reminded this kaupapa te pūtake o te rere. There's three images I, I want to just reflect on that I will be taking away. Three images. There's, there's a lot of intellectual thoughts that I might have, but there's some, some deep images that, that have sat with me. The first one is the, the haka pouhere. He tino koa tērā. To see all the, the rangatahi, to see the kotahitanga of ngā hapū mā ki konei in Taranaki, mai Taranaki Moana hoki, Te Tai Rāwhiti, Tainui hoki, all these groups coming together, young ones, and expressing their, their ihi and their wehi in the midst of that. And then for me, it's this beautiful symbolic opening up as the poi manu come forward and, and I just hear this sound which just beats with my heart and talks to me of something of the haerenga from the pūtake o Te Rere to Te Tūmanako o Te Maungārongo Pia. It's just my personal interpretation of some of these things that are happening. And then in the morning we got up early. Our ropu has been staying out at Parihaka, so we had to get up pretty early to be at the at the kōhia. Yeah, tēnā koe mō, mō tēnā. So we, in the dark, we stand around the fire. As the fire has been lit, I don't know, for me, I guess you have your own symbolisms of what that, for this ahi kā that, that sits and continues to, to breathe and to flame in that place. But again, for Pākehā, totally an uncomfortable space to be in. And rightly so. And we want to invite you to continue to make us feel uncomfortable. But then in that space, a kui came to me and brought me a rākau, brought me a piece of wood and says, place this on the fire. An invitation for us as tauiwi, an invitation for us as the interlopers in this place to participate in the mending of this story, in the ongoing telling of this story, and not just as an outsider, but actually as a participator in that. Nō reira, ki a koe, ko tēnei te mihi ki a koe mō tēnā. And the final thing for me yesterday, this is just a, you know, a short synopsis of the different impressions, which are so many in this extraordinary week that we've been a part of, was the haerenga up at Pukerangiora. To most of us, that's a dock sign with a rough mown paddock and some historical facts. To those few of us, I guess, as Pākehā that have been there, it's a dock site. But yesterday, it was transformed for us by ngā karanga o ngā kaikaranga. So we were invited into this wahi tapu and we were taken to the edge of that cliff and a story of the land was given to us. This taonga of the mamae that is deep in this land that goes before 1840, goes before 1820. Whatangarangaro te tangata toitū te whenua. So I looked down on the river and I had Wharehoka beside me and he begins to share some of his own personal reflections on that river and on that landscape. And this waewae that was a dock waewae was transformed into a waewae of tangata whenua. As that river was transformed from a geographical location into a living, breathing reflection of this place in which we live. The place will be forever transformed for me. But not only that, that opportunity gave me an insight of to what this Putaki o Te Rere is able to do in the hands of those who are called to stand in those places, who have the right to stand in those places, and who, in their own way and in their own time, as they feel, to give those taonga to others who come. Finally, I come with these questions. Who are we? Where do we come from? And for particularly for Pākehā in these days, the question is, and how do we belong? It's been, as I say, a deep privilege to be invited into this space of Te Pūtake o Te Rere because it helps us as tauiwi, as Pākehā, to actually understand something more of the depth of these questions, not to immediately answer them all and tick them off, but in this deep process in a colonised land, we can begin to understand how we can belong in the right way, as you invited us originally to do i ngā wā o mua. Nō reira, kua mutu ināianei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tēnā koe, Alistair. Ā, ko te tikanga tēnei nā ka puta mai ko te reo rangatira te tuatahi. Mihi atu ki a koe e kawe nei ko tēnei te, te rongopai, te rongopai o, o tātou nei, o Ngāi Tātou te iwi Māori tēnei te mihi tēnā koe. Thank you for sharing, Alistair. We'd like to now invite uh, Hemi Sundgren to come forward, the Chief Executive of uh, Te Kotahitanga o Te Atiawa, to give a, a kōrero around. a perspective from an iwi organisation. Just a reminder to speakers, we are going, we are live at the moment on Te Korimako o Taranaki. The Te Korimako would just like us to make sure we're speaking into the mic as well as to the audience. Tēnā koutou. Ora mai Hemi. Tēnā koutou. Kua mihia rā ngā mihi i te roanga o ngā rā kua taha ake nei. Wēnō e aere tonu ana ngā mihi ki a koutou. Ā, aere tonu ana ngā mihi ki tō tātou kaupapa kua tū i roto i ngā rā kua taha ake nei. Thanks Ruakere for giving me half an hour to consider and reflect on the last few days. I hope it doesn't uh, sound a little bit cliched, but uh, over the last few days my experience has been quite profound um, in that I feel like I've seen um, the way in which the past has come through to influence what we've been able to achieve over the last couple of days. But more importantly, how the past should influence the way in which we should move forward in commemorations such as this. So if we were cons to consider the past, the way in which those stories and narratives have come about, I'll be honest, uh, it was my first time at Māoeta'i yesterday, and I was privileged to, to participate and be there with our Ngāti Hauā Waikato Tainui whānau, um, which was another profound experience for me. Uh, Anaru presented some beautiful kōrero um, in a way that's allowed me to connect with place. Uh, we have a vision as an iwi, ko te i o whenua, ko te i o tangata. In that it's so important for us to understand who we are. It's so important for us to understand our history. It's so important for us to understand our connection to place, but more importantly, understand how we relate to each other. Ā whakapapa, ā kaupapa, ā mahi. So I think those are the key things that have come out for me. On Monday, I was hugely inspired to see our young people out on the marae there. Um, and we all know that uh, the way in which these commemorations have come about has been through the foresight of our young people. So I continue to be inspired by our young people who will continue to influence us and guide us and prod us in the ribs to set aside opportunities and foundations for them to be able to build a future that's important to them. But more importantly, I feel it's our responsibility as an iwi to guide our young people through understanding our history, our kōrero, in a way that they are able to reinterpret what the future will look like for our young people. Nō reira e mihi ana ki te kaupapa. E mihi ana ki te kaupapa. I was inspired by the kotahitanga which I've seen uh, demonstrated over the last few days. I've been inspired by the collaboration. Um, I've been inspired by the collaboration from all of us who have participated in this kaupapa. And, I, and I'm continue to be inspired by the relationships that we are regenerating between each other through the past, currently in the present, but more importantly, what does that look like for us in the future? So I look forward to that. As I stand here at the door, I'm looking at our young people. They inspire me. They inspire me to do better. They inspire me to provide opportunities. So I think those are the three takeaways for me. Um, and I look forward to what our future could, should, and might be. Nō reira e mihi ana. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka pai Hemi. Uh, the past, the present and the future. Uh, nō reira, we'd like to invite now Di Grinnell from Te Puni Kōkiri to talk about the investment of resources uh, in this space and also acknowledge the, uh, the work that's gone in the background to, um, to help support our kaupapa here. Uh, nō reira, Di, ka huri ki a koe. Uh, e rere taku manu a ki te tii o Taranaki, ki Pipi-tarawai hoki. Rere iho taku manu mā te awa o Urenui, mā Maunga Tūkarawa hoki. Tau ana taku manu, manu ki te whenua o Warekauri, ko Ngāti Mutunga te mana whenua, te iwi waka ruruhau. A tēnā rā koutou katoa. He uri ahau o Piritaka Pōmare rāua ko Erehāpeti Fluty. He uri ahau hoki o Titiraukura Huff rāua ko Henry Te Manuhiri Grennell. Ā, nō reira, ngā wanaunga o Taranaki, ā, tēnā koutou, ā, tēnā koutou. Ā, ngā, ngā hapū, ngā iwi o te motu, ā, tēnā koutou, ā, tēnā koutou katoa. Ā, ki a koe, ā, Kāwhia, ā, he mihi ki a koe i tō ka'a mō te kaupapa nei, ā, tēnā koe, tēnā koe. Ā, ki ngā Pā Trustees, ā, te komiti waka haere, tēnā koutou i tō mahi ka'a e pā nei te kaupapa o te rā. There are two levels in which um, I'm reflecting today. One of those is a reflection in terms of my own whakapapa, my own connections uh, to Taranaki. Uh, the privilege earlier this year of having my moko kauae bestowed i roto tēnei whare. Uh, and so if I went into that reflection, he tangi weto pea, you know, I can feel the, the, the tears beginning to well already. So I'll stick with the kaupapa um, that Ruakere gave me. And I also probably should have notes because um, I am live and we're talking on behalf of Te Puni Kōkiri and the Crown. So, you know, he whakaaro, um, I just have to be conscious um, that, that I'm on the record, ne? Uh, but that's a, that's a good thing. Um, and in reflecting, um, we also have a country and Western tradition in my whānau, and I did come to think about there are more questions than answers. And that, that really came to me when Ruakere um, asked me, at the same notice as you hear me, I think, and others, um, to kōrero. So my first question, te pātai tuatahi, is what is the role of the Crown? in respect of, of this mahi. What is the role of the Crown and associated with that, what does partnership look like in this context? How do you touch and feel that? And I know uh, because of our team here, the Ma'i of Roina, um, Natalie Cameron, um, others in our Te Tai Hauāuru team and our national office, that we've had people embedded in the kaupapa. Right. So pai tēnā. But how do you actually turn that uh, into something that's not based on the whakapapa and relationships and the commitment of individuals into something that is systematic, sustainable, and scaled up? So that's a question for me, which connects with your question as well, Kāwhia, in terms of the governance, the support for the kaupapa um, going forward. Um, our Toi Hautu Hau, um, Dave Samuels, uh, has charged us with uh, thinking about ourselves and presenting ourselves as a credible, highly regarded ministry that sustains mana. Whoa, what does that look like in this space? So that's the first set of questions around, around what is the role of the Crown going forward. The second is that, uh, and privileged as I was to stand with the Poimanu uh, on Monday, uh, the legacy and the repository of knowledge that is being created, the photographs, the video, the kōrero, and the contribution that that can make to the education program. And it was awesome just to sit here um, and watch the work of those who led the program yesterday and to see our tamariki uh, participating, engaging, laughing, being themselves without the sorts of restraints and constraints that my generation experienced. So I loved that. And he mihi ki a koe, uh, me, me tō tīma e pā nei tēnei mahi. Uh, But the other question that then relates to that repository of knowledge, and it was uh, a critical issue in terms of Te Pire Haeata, is the intellectual property issues that some of this raises that I think we need to continue to think about as we have and build a national narrative and a national contribution. But what are some of the boundaries, if there are any, that we wish to think about in terms of the ownership of the mātauranga, the images, the stories going forward? So another set of questions for us to explore. The third one, which is the one that one might expect to be asked at a select committee, or in the media or in another setting, is why could or should we, as the Crown, invest, and what is the impact of this investment? And in the panel last night, there were reflections on some of the challenges that many of our people still face, and in the apartheid that followed that, suicide, poverty, incarceration. And so the question is often asked of us, why would we put pūtea into kaupapa such as this when there are so many other kaupapa deserving of our intention? And I think that that's when we have the reflection about, do we invest solely in addressing disparity as the Crown, or do we invest in development? And what's the balance of that investment? I don't think we have all the answers for that. And I don't think that we'll know the true impact of these investments in our people, in our iwi, in our nation, and in the relationships we're seeking to build. The answer to that can't be answered in an annual report, although we'll be able to account, because we've had an awesome committee, so we'll be able to account for everything in respect of that public accountability, which is important. But the impact and the legacy is one that lingers way beyond that. And as part of looking at that legacy and that repository, we need to continue to reflect on what it is that we're seeing, that we're observing, and most of all, what it means for our mokopuna as they go forward. Now, my team will tell you I can talk for 45 minutes off a post-it, and I'm not going to do that this morning, but I do want to acknowledge everybody's participation, to be able to stand as a funder with full knowledge that the work that has been done here has more than honoured what was an investment of pūtea, but I think also from our team an investment of the heart. Nō reira e te wānau, e te taumata, ngā rangatira o te motu, tēnā koutou, a tēnā koutou katoa. Ka pai tai, tēnā koe. Which brings us to our next speaker now is Wharehoka Wano to talk about the event, or from an event perspective, and having been married to the event coordinator and being kept on his toes, I'm sure. I know that there's been a lot of work in the background. I know that Wharehoka would, from an event perspective, we'll talk about that as well. But hora mai te tuakana, hora mai ki te kōrero. Tēnā tātou, tēnā tātou ngā kōrero kua horahia nei ki mua i te aroro. Tēnei rangi wakamutunga e Kāwhi, tēnā koe wakamihi mai ki taku tuakana, kia Hoani. I runga i te mea, ia te tau, ia te tau, ia te tau, ka tū ngā māratanga ki runga i te kōhia, nāna i kōkiri. Te wakarite koa ki te nei e tātou i nenahi, ia te tau. Te ata o te takai mā utu o Maihe, te tau kotahi mano waru rau i ono tekau. Tērā rā ka ū ki te rai o te tangata kia kore rawa e warewaretia. Nā nāna i kōkiri, kia tū ngā wakarite ki runga i te rā, ki runga i a te kōhia. Nā koe rea tō tātou wea te wētatia nei ngā poi manu i te rā o Maihe. I te rā o Maihe ka kore rawa warewaretia tērā rā. Haunga ko ngā tohe ki roto i a mātou kia tū ngā rā maharatanga i te 28 o tēnei marama. Koe ngā tohe ki roto i a mātou. Engari i tōna mutunga ko wakaitia. Kia tū tēnei kaupapa te pūtake o te riri ki runga i te rā o te pūtanga mai o te rangatiratanga o New Tirini. Whakaitia, ahakoa o mātou tohe. Roto i a mātou ka whakaitia kia tukona tērā kaupapa, kia hāngai ko tō mātou mo te rā o ki runga o te kōhia, ko te riri me te raukura. E hāngai ana, pūtake o te riri, pūtake o te maungarongo, ko horahia nei mo i te aroa tēnā koutou e te tumuaki, Ngāti Haua, e Paraone koutou o Ngāti Raukawa, koutou o Ngāti Maniapoto kua noho mai nā te ruanga o tēnei kaupapa tēnā koutou. Tēnā koutou puta noa Ā, tō, uri noa tō tātou tūpuna ware, tēnā tātou e Tai, tēnā hoki koe. Hāunga ko tō mahi mō o Te Puni Kōkiri, ko tō tū mai ki roto i ngā rārangi, ā, tō tū mai mō Ngāti Mutunga ki Te Wharekauri, tēnei taku mihi nei ki a koe e te whanaunga, e hāpaitia ngā kaupapa o te rā, tēnā koutou, kia ora tātou. Ruakere also gave said 3 points and he knows I was no good at maths. But I think the first thing I really want to talk about is impact that land wars have on communities and have had on this community. And one of the biggest struggles we've had as an organising whānau, because it's not just the committee, it's actually everybody else's contribution too. And contribution these days comes in many ways, not least by the Facebook. And I thought we captured some good kōrero last night about how, for many of our people, the marae has become the Facebook. And so we're already getting some interesting comments in terms of the activities on this marae over the last 3 days. And for a lot of those ones, my aroha goes to them because the impact that they have suffered is the reason that they do not understand their identity, they feel uncomfortable on their own marae, and they're not here. And I don't blame them. The impact of the wars in 1860, that is the impact. They're not here. They don't know their reo. They don't know their kōrero. They don't know their identity. And it's not their fault. So all of those beautiful comments on Facebook, I forgive them. And I think, how can we encourage them to come home? To find a way where they do feel comfortable on this marae of theirs. And that's the big challenge. And part of that is understanding the story, the narrative. E ngā whanaunga Pākehā, tēnā koutou. We can't be making you uncomfortable all the time. You won't come back either. But we will make you uncomfortable when you say things that we don't like, or you tell our story. So when you come to our house and you hear our story, and then you go out and want to tell our story, then we will make you feel uncomfortable. Leave our story to us, because I have to have a conversation with our koromatua. Kia ora. And I will. I asked him to do a job, and he did another job. So that's what we need. We need you to give us space, because we need to educate our own. And yes, come on the story. I listened to a conversation at Pukerangiora between a Pākehā man who was trying to do his best, but he was getting told off by one of my kaikaranga. And he deserved to get told off because he wasn't listening. And he wasn't taking it very well. So there are lots of parts to this conversation. And we have to step up at times and say, this is the impacts that we feel. And sometimes we are learning as we go too. So I want to acknowledge my whānau. The second part I really wanted to talk about was ceremony. Because the impact of that ceremony, it looked quite different to the day before. And it looked quite different to the Sunday practices we were having when I was wondering if anybody would turn up. But the ceremony, we talked about it last night in terms of our taha wairua. Our ceremony, once I think of your rōpū Paraone and the way Kingi, how you've transformed a lot of our ceremony through kapa. And we know our atamira is on this marae. That's the atamira. That's where we release all of that mamae. Ceremony helps us to release, to do what we had to do. And I acknowledge our Prime Minister. There's a few things I was a bit grumpy about. The Marautanga in 2022, well, we're going to start now. But in terms, I said to her, this hakapōhiri could potentially be the longest hakapōhiri you will ever see. And it was raining. And she said, "I don't need an umbrella." I will stand and I will receive that haka pōhiri, and she did. But for our people, it was about release. That mamae, we didn't have ngeri and haka, I don't know what we'd do to release um, mamae that's deep. So when we learn our kupu, and we just learn Waitara, ko Waitara, ko Waitara. Ko te rā tēnei i mate ai, te whenua mate ai, te tangata kape a tātou e te iwi kua hutia reretia nei, te whenua ki raro i o tātou komu. Ka toroneketia ki runga ki te maunga teitei aue pa a te iwi e purutia to mana kia mau kia ita aha ita ita mau tonu. Well, the night before, I think three of us knew it. And then on the day, everybody knew it. And it brought us together. And that's the unity of ceremony. It's the wairua of ceremony. It's what we must do to bring our people back into ceremony. I look at my young people, they're pretty good on the, on the smartphone. Actually, so am I. But, you know, we're, we're losing a sense of ceremony. And, I, and that's what we must provide for our young people. That ceremony is not just about dancing out on that, that atamira, but it provides us with our sustenance. The kōrero is in our kupu. I acknowledge our rātana whānau because they are faith-based and that, that faith brings them back home. Our ringatu whānau, well, we have that here. The Witi Tohu gave us a huge resource of kōrero in our poi. And that's what we provided out there. Our akaaka rauwero, beautiful. When they came onto that marae on Sunday, and then we got ourselves together and we thought, how the hell are we going to pull this together? To go from that rākau o te riri ki te poi o te maungarongo. And it just happened because it was right thing to do, to give us a space of riri and letting release mamae and coming into a future. Tangi te ngākau. Tangi te ngākau. Tō koutou tatūtanga ki ō tūpuna. He kōrerotanga anō mā tātou mō Taiporutu, mō Wēteni me tana tama a Hēmi, mō Hākopa. Takoto mai rā ki taku urupā ki te, ki a Uncle Tiki, te whare karakia o Mere Tapu. Kei te pai a Uncle Tiki. Ina me pēhea tātou mō ērā tūpuna, kōrerotanga mā tātou Ngāti Hāua. Hikoia ngā marae, ngā pā tūwatawata inanahi rā. And I, I, I made a comment last night when we did Waka Kapi, and it was that those sites we went to yesterday, the four sites from Te Kohia to Māoitai, Te Puke Te Kauere, Te Puke Rangiora. We cannot define them by the events of 1860. That was just a small part of their history. Our people, 800 to 1,000 years of history that's not being retold, that's not being valued. So when we talk about our histories and our marautanga in our schools, it's not just about the land wars. It's all of that old history. It's that history of kāhui maunga, kāhui ao. We know our tupuna were here when that maunga came up. Te urunga mai o ngā waka, he wāhanga nō tērā. Ērā kōrero katoa kua, kua ngaro atu, kare kōrerohia. Hāunga ko, te, ko ngā kōrero mō ngā pakanga whenua. Nā tērā te inoi ki a tātou e te iwi, e te whānau kua kōrerohia nei ēnei kōrero i roto i ēnei rangi e toru, koutou kua noho mai nā mō te roanga, ahakoa nei ka pāhi te pōro, kua kōrerohia nei e Paraone. Ki a koutou, taihoa ka hakari tātou tēnā koutou, tēnā koutou kia ora tātou. Ka pai, o tēnā koe Wareoka. Ā, nō reira, katahi anō ka huri ki te, te rangatira nei a Ruakere, ā, mō te whakakape i ēnei o ngā kōrero. To do the wrap up. So we've just, uh, we'll, we're going to uh, go into Hākari Kai after this uh, whānau, and then uh, Te Hiki Te Mauri. So we're going to hand over now to Ruakere uh, to summarise his three takeaway points uh, for the last few days. So kei a koe te rangatira, tēnā koe. A tu au ki mua anō i tēnei te kīnga o tō tātou whare Te Ikaroa Māui. A tu au ki runga anō i tēnei te hunga e noho tonu ana i roto i te kaupapa mai te tīmatanga ki te mutunga. Ehara tēnei i te kupu whakamutunga engari anō e rere ana te mihi. E rere ana te mihi ki runga i a Apirana Ngata i tukua ai tēnei whare, ei whare kōrero, ei whare wānanga, e wānanga nei nā, nā tatou. E mihi ana ki tō tatou tumuaki nei e te tumuaki tae mai ai i te tīmatanga i reira inā pō kei konei anō i tēnei haora. Kia rongo ā-taringa nei te Kīngitanga i ēnei kōrero e rere ana. Nō reira kei konei au e mihi ana. E te iti e te ra'i, i tukuna te, te kōrero ki ēnei anō ngā tūnga o ngā kaikōrero kia toru ngā kitenga ka kī atu he aha nei ngā takeaways e toru nei. Nō reira ēnei take a wēne, ā, he nui nō me te mihi nei ki a Whareoka e mōhio nei ki te pāngarau. E toru rā anō ko tōna tatauranga. Te nuinga anō ngā kōrero e kōrero rā mō te āhua o te kawe o te mahi nei ki tēnei te tūnga o te pūtake o te riri i roto i te whare. Ka aroha rā tō tātou Pirimia ko wehe ka noho au ki te roto i te reo Māori. I tēnei kōrero rā, ana, i te tūnga o ēnei kaupapa i roto i te rohe, He oranga iwi nei. Pono tēnei kōrero. I roto anō i te whakaaro, hāunga ko te kōrero i rere, engari anō ko ngā ringaringa ngā waewae i korikori i ngā tohutohu o Emere mā me tana tīma. I te mea, koia e pakari ai a muri. Nō reira kei konei au e tū, ko mua e kōrero ana ki ēnei anō e kapo ana i te kōrero, engari e mōhio ana ki ngā ringaringa, ki ngā waewae e tika ana kia tū i mua i a koutou i tēnei wā me te mōhio kua ora a Taranaki, kua ora a Te Atiawa nui tonu, kua ora A Manu Kori'i kua ora tēnei marae i runga anō i ēnei mahi. I te wā e tatau ana ki taku ringa ana ka whakapoto nei ki tēnei mea ngā mea e toru, me te whakaaro he uaua anō te tohu mā wai e kōrero, i te mea e tika ana kia kōrero ia kokonga o te whare. Kia tū anō a Aotea waka kia tuku i ngā kōrero. i ngā wawata, i ngā tūmanako, engari he hāora anahe i tukuna i runga i tēnei wā kōrero. Nō reira ka tū au mō tātou katoa i roto o Taranaki. Me me tāia ana. I tēnei anō he wawata mō te āpōpō. Kei te pai anō te kōrero ki te rangatahi e tautoko ana au i a Kerena, ā, e pono ana au ki te rangatahi āpōpō. Pono tonu ana nā te mea i ahu mai te rangatahi tēnei kaupapa. Engari anō ko te wero nei ki a tātou ngā iwi, me hui tahi ki te āta whiriwhiri atu ka haere ki hea ā muri ake nei. Tāria atu a Pukehinahina ki Tauranga Moana, tāria atu ki roto O te tarata puta atu ki roto o Wairengā-hika, me tīmata ināianei te whakatakoto atu he haerenga kia mōhio te ao Māori e kitea ana tēnei mea te pūtake o te riri e kore aukati i konei i a tātou e noho nei. Nō reira, me noho tahi, me noho wānanga, me ruku atu ki tēnei kōrero. Kia kaua e waiho ki runga i te haere poka noa, engari anō i roto i te mārama o te whakatakoto i te wawata kia tinana mai rā i roto i tēnei mea i roto i a tātou. Nō reira koia anō he momo wero mō tātou tonu te Māori. Te tuarua e āwangawanga. Āwangawanga nui nei au i runga i te mea. Ki taku whakaaro, mā, māu e kī mai mehemea kei te tika tēnei kāwhia, e kī nei e tau i tuku moni nei, hereni nei, huruhuru nei kia tū ai tēnei kaupapa. E āwangawanga nui nei au, mō muri mai i te tau, nei ka tautoko tonu atu mō ērā o ngā iwi e tatari ana kia tū ko te pūtake o te riri ki roto i a rātou. Nō reira kia tū kotahi tātou ki tērā ki te akiaki i te Karauna kia tautoko tonu atu. E te Kīngitanga me te mōhio tonu kei konei a Taranaki e tū tautoko ana i te mea ka pau tērā anō te wā i roto i a koutou. Kia tū a Taranaki ki te tautoko i roto i te wero he aha atu anō tērā te puna o te huruhuru i riro i roto i te riri me hoki mai anō ki runga i tēnei te, te whakatinana o tērā kōrero te Tiriti o Waitangi e mahi tahi atu anō te iwi Māori, te iwi Pākehā. Nō reira kei konei au e āwangawanga ana kia rongo ā-taringa i tērā. Kāre au i te whakaaro atu te āwangawanga i roto i a tātou engari anō kia kotahi te karawhiu i te wero ki ngā wāhi ngā kokonga o te whare miere, ngā tatau rino e tuwhera ana i a tātou ināianei me, me kuhu atu ki te whakatakoto i tērā whakaaro me haere tonu, me haere tonu, me haere tonu te hīkoi. Ko te tuatoru o ngā wero he wero tēnei ki a tātou te Māori. Kua rongo i te kōrero a Alastair i tū ki runga i tēnei rā me te mōhio tonu i te roanga o ngā mahi nei tae noa ki tēnei rā whakamutunga kua noho wahangū nei te Pākehā i roto i te tautoko. Kei konei au e kī nei kia tuwhera ō tātou ringaringa ki te iwi Pākehā ki te marea kia kuhu ki roto i te pūtake o te riri. I te mea kei te pai, kei te tautoko atu au i te kōrero, kei te pai te kōrero i roto i a tātou, kei te tika i ia tau, i ia tau kua kōrero tātou i ngā kōrero mō ngā pakanga, i te kōrero rā mō ō tātou rangatira nei, Rewi Maniapoto, Te Rangitāke, e ora tonu ana i roto i a tātou. Kua tae ko te wā kia kuhu mai nei te marea i roto i ēnei kōrero. Me rapu te huarahi e taea ai te whakatuwhera atu ngā tatau o tēnei whare kōrero ki a rātou. Ehara i te mea kia tuku te Māori kia riro i wāhi kē, koia anō pea te taha e āwangawanga te ngākau Māori nei ka tuwhera atu ko te riro atu. Mā tātou anō e pupuri tērā te Māori engari anō kia tuwhera atu kia rongo ā-ngākau te motu ki tēnei anō ko te pūtake o te riri kia rongo anō ki tērā te mutunga iho ko te pūtake o te maungārongo. Nō reira koira āku e toru nei. Koira ērā e takoto nei. Kei te kōrero mō tērā tau. Kāre au i te āwangawanga mō te kawe o te pūtake o te riri ā tērā tau, kei te āwangawanga nui au mō muri atu i tērā. Nō reira kia tū kotahi nei i roto i tēnei whare i hangaia e, i tukuna e Apirana Ngata, ana kia kotahi nei te motu ki runga anō i tēnei whenua. Kia kōrero i konei, kāre a Taranaki i pīrangi i tēnei whare. Kāre i pīrangi ki tēnei whare. I ū ki te roto i te kupu a tōu rao ko Te Witi i wā, i, i te wā i haere ngā iwi ki roto o Pariaka, i whakatūria tērā iwi i tōna marae, tērā iwi i tōna marae, tērā iwi i tōna marae. 30 neke atu ngā marae i tū ki roto o Pariaka. Ko te kōrero a tōu rao ko Te Witi i kīia atu, kaua e whakanikoniko ki ngā whakairo nei, ana e whare whakapaipai mō ngā whakataetae anō tērā iwi ki tērā iwi kei a wai anō te whare pai. I kīia atu ko te whare, he whare whakamaru i te iwi i roto anō i te anu i te mātao. Engari anō ko te tino whakairo me tuku atu ki roto i te oneone. Me whakatupu te kai koirā kē ko tō aronga. Ma te whakatupu kai e āhei ai koe te manaaki te tangata i te wā e ngoikore ana, i te wā e pōhara ana, ana, kua rongo i ngā kōrero i te rā o te pōhiri mō ngā poukai. He rite tonu. Engari, ko te take i whakaae mai a Taranaki ki te whare, ko te kī atu kia uru te motu, he taonga i tukuna e te motu ki Māui Pōmare. Nō tēnei rā, kua kite atu ko te motu i konei. Kei konei anō a Taranaki e mea ana kei te hiahia kia ora tonu ngā kupu a Māui Pōmare, kia haere tonu tēnei huarahi o te kimi i te ora i roto i tēnei te riri, te ngua o tū ka riri, tū ka ngua, engari he riri Pākehā. Kei konei au e tū nei. Tēnā koutou, tēnā koutou. Ehara tēnei te aukati i te kōrero ki a koutou i hiahia kia tūtū mai. Engari anō e āwangawanga mehemea ka tukuna ki te whare, ka noho tonu ki konei pō rawa atu, ao ake āpōpō katahi ka pea ka rite ka ngēngē te tangata ki te kōrero. Nō reira ka waiho atu i konei te whakarāpopoto i tēnei, te tirohanga atu ki te kaupapa o te pūtake o te riri. E mihi nei ki a koutou, e mihi nei ki ngā pae. Kei te hoki au ki taku kupu tuatahi, kua ora te kāinga i tēnei kaupapa. Ora, ora pai mai. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E ngā iwi o te motu nei. He aukura rā tēnei, e titia nei e Te Atiawa. I te iti, i te rahi, te katoa. E ngā iwi o te motu nei, nohoia rā te whenua nei, manaakitia rā ngā iwi, i te iti, i te rahi, te katoa. Kua tuku atu a Te Whiti. Nō runga i ana mahi pai. Nō runga i ana mahi tika. I tōna ngākau pai. Nō reira kei roto anō i ngā kupu o te waiata nei, ana, kua tū, kua tū a Te Uiti mō runga i ana mahi pai. Ana, me toʻu kākaʻi anō hoki. Engari anō, mō runga i te mahi tika. Ka kīia atu he pūāwai au nō runga i te tikanga. Ana, mā te tikanga ka pūai, pūāwai tātou. Ko te tikanga ehara i te kawa a te tikanga. Mā te tangata te tikanga. Mā tātou anō e whiriwhiri kia kotahi te whakaaro kia haere i runga i te ngākau tika. He raurengarenga nō roto i te raukura. Kua mōhio tātou ko te raurengarenga, ana, he rongoā tērā ka tuku ki te tangata e tata mate ana, pēnei i te wā i a Tāwhiao, i a Tohura o Te Whiti e kimi i te ora e puta atu ai i ngā taimahatanga o te wā. Ki roto o Taranaki ko te raukura tērā, ka puta ka ora. Ana, ko te raukura, ko tēnei kaupapa anō hoki, te pūtake o te raukura, ka puta ko tēnei mea te manawanui. Kia manawanui mai tātou. Tēnā koutou, tēnā tātou. Mahia tō mahi. Tātou. E whakaaro ana, i te wā e whakaaro ana, e mea mai nei ā muri he 15 miniti, ka hōhā koutou kia kōrero 15 miniti atu anō i konei. Engari anō, kei tera anō, kei tētahi he whakaaro e wātea ana ki te whakakī i tēnei wā. Nō reira, tērā anō pea kei a Kīngi a Kareu te tino kōrero ki hea atu. Ā, ka kī atu a Kīngi ki a au nei, ā, kia haere anō ko te kupu i runga anō i te werawera o te wā. Ā, e pēnei tonu patua te, te rino i te wā e wera ana. Kei konei te rino e wera ana e hoa. Tērā anō, whakakīia atu tēnei whāwhārua. Kei noho ko te whāwhārua nei. Ka noho tātou i te korekore whakakīa i roto i te kōrero. Tēnā tātou. Tēnā, tēnā. Kei te whare. Ehara tēnei te haukoti i ngā kōrero e te tuakana e Ruakere. Bueno, he whakaaro noa iho tēnei mō te hau kāinga mai te ngākau o Raukawa i konei, i a Maniapoto, Ngāti Hauā, Ngāti Hikairo kei konei, me rātou ngā kārangarangatanga mahi maha i whai muri mai i ngā tapuwae ngā mātua tupuna te wā i a rātou e ora ana. Nō reira, ko te hiahia mā tō tātou rangatira ki nei e tukuna atu, ā, kua tae mai te kōrero, māu, nā tēnei te mihi atu, he taonga aroha, korekore noa iho, ahakoa he iti, he iti nā mōtai, ā, tēnei te whakaaro. E Hoani, e hoatu ana ki a koe, mō tō tātou whānau e noho nei ki konei, mō te marae, ā, mō ngā iwi o konei. Kia ora. Amen. Tēnā rā koutou te iwi whānui o te hau kāinga i roto Ngāti Awa e. Tēnei tō mātou aroha ki waenganui koutou o Tainui Waka whānui e tau mai nei i raro te maru o tō tātou Tumuaki o te Kīngitanga e, tēnā rā koutou. E atu rā ngā aumiitanga ki runga i a koutou e, o mātou whanaunga pupuritanga i tō mātou kaupapa o te pūtake o te riri e, e, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou mō ngā roimata aroha o ngā mātua tīpuna i waihotia ēnei āhuatanga ki runga i a tātou e, e, e. Tēnā koutou. Nā tēnei ringa i mau. Tēnei taonga, ahakoa e rite mai i ngā ngākau nei ki a koutou, o Te Maniapoto, Waikato, Ngāti Hauā, Raukawa. Whakamahia tō waka i Kia whai mana ki ka Kei te tumuaki tēnā koe, tēnā koe e upoko mai nei i a mātou, i a tātou o Waikato, o Tainui, tēnei te haere mai nei, e mihi atu ana ki a koe. Ruakere, e mihi atu ana ki a koe, e kite ana au i tō tohungatanga ki te tohutohu, i mua tata tonu i te wā me tutuki te mahi. Ā, engari nōku tonu te hōnore, ā, i tō, i tō whakarite mai i tēnei wāhanga me kore e whai wāhi au ki te whakatakoto i ētahi punua whakaaro mō tēnei kaupapa rangatira. Taranaki maunga, Taranaki tangata, tēnā koutou, tēnā tātou. Tātou, āe. E whakapono ana au, e rongo ana au i ngā kōrero e rere ana mō te ātaahua o te kaupapa. Me taku mōhio, taku whakapono, taku kite ake e pērā ana nā te kaha o te ārahi mai a te wairua i te kaupapa. I tōna tikanga, ka hoki nei mātou ko taku pā harakeke ki te mahi inanahi. Engari, mōhio tonu au i te whakaeketanga mai i runga i tō tātou marae i te mane e kore au e hoki. Kua mau i te wairua o te kaupapa. Me taku mōhio anō nā te wairua mātou ko taku pā harakeke i ārahi mai ki konei. E mahara tonu ana au ki tā mātou noho tahi ki runga i ā koutou ruakere ki runga o Parihaka i tērā tau me taku oati ki a koe. Ka tae mai au ki te whakamana i te kaupapa. Nā te mea he mea kawe e mātou te kaupapa o Parihaka, ngā riri whenua i roto o Taranaki nei, ki te marae o te motu, ki Te Matatini, ki roto o Pōneke. Me taku kore hiahia kia noho ko mātou hei kapa tuku i ērā kaupapa, i ērā kōrero ki runga i te atamira whakataetae anake, engari kia whai wāhi mai ki ngā kaupapa kei reira kē te ito o ērā kōrero e rerere ana. Nō reira tēnei kua tae mai ki te whakamana i ērā kupu i puta nei i a tāua nō tātou i runga o Parihaka i tērā tau. Ka mutu taku kōtiro nei e noho ana ki muri nei, ā, ko Hinetapere tōna ingoa engari te ingoa o waenganui ko Te Pareraukura. He mea whakaingoa e māua ko taku hoa, a taku tamaiti ko Te Pareraukura hei whakamaharatanga ki tōna taha ki roto o Taranaki. Nō reira koinā au e kī nei, Taranaki maunga, Taranaki tangata, tēnā tātou. Tēnei kua hoki mai nei tō koutou uri, ā, me te mea anō hoki, ā, te taenga mai ki runga i tō tātou marae inanahi, Ā, āhua reiti nei mātou te taenga mai ki runga i te marae, i tata mahue i a mātou te pahi. Engari te pahi, te pahi mutunga i runga tonu i te rori hei eke mā mātou, ko te pa, pahi kī katoa ki ngā kaumātua o Waikato, kī katoa ki ngā kaumātua o Ngāti Hauā, te iwi o, ā, te iwi o taku wahine e noho atu rā. Ā, ka tae nei mātou ki runga o Māhoetahi ka rere ngā kōrero mō te wāhi ki a Ngāti Hauā i reira. Nō reira koinā au e kī nei, nā te wairua mātou i ārahi mai ki konei, nā te wairua i ārahi te kaupapa e pēnei ana te rere o ngā kōrero ātaahua papai mō te tūnga mai o te kaupapa o te pūtake o te riri ki konei. Nō reira, nā te wairua hoki te āhua nei ahau i tohu kia tū i tēnei ata tonu nei. Inā hoki, mea tūpono noa iho, hoi anō nōku tonu te hōnore Ruakere. Ā, tēnā koe, i tēnei whakaritenga mai i a au kia whai wāhi ki te tuku he punua kupu. Ā, otirā, ā, kei ngā hoa, kei ngā whanaunga hurihuri i tō tātou whare, ā, e tū nei. E kōrero ana koe, a Ruakere, mō, mō te mahi a Apirana. Mahara nei au ki tana kōrero i kī rā, Ā, me mātua whare whakairo e kīia ai te marae he marae, me mātua reo Māori e kīia ai te Māori he Māori. Tua atu i te reo Māori, ko te mōhio hoki o te Māori i ahu mai ia i hea. Nō reira, koinā au e mihi nei ki ērā kupu āu, ā, otirā ki tēnei whare e tū nei, e whakaruruhau nei i a tātou, hurihuri noa i tō tātou whare. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou. Taku manu e poi paopao ki rangi, whiti rere whatato. Whiti rere. Te whiti o rongo mai he homai marama mo runga te whenua me ona korero purutia ki a au, purutia ki a mau. Purutia. He iringa tohu kakahi nāku ki runga o Taranaki mō te iwi heke mai raro Ki roto Pōneke e tū nei te iwi o Te Parau e, te iwi o Te Tūtaiapa, te iwi o Te Huti, Huti Titi, tū ai te pāhua, ka pāhua mai nei. Te mamae, te aroha, mau here, here nei ahau. Kei whea te poi e tū ana? Hei anei! Kei whea? Hei anei! Hui e! Tāiki e! A tihei mauri oho, tihei mauri tu, tihei mauri ora. Kei roto i tēnei whare, anei tētehi reo mai i te riri me te raukura. Mai i ngā toa tūpuna i tū werowero atu ki te tae porohe nui. Heoi, he kōrero anō tēnei. Kei mua o tō tātou aroaro, me titiro, titiro ki te whenua o Te Kōhia. Mai i tēnei whakaohotanga, whakaputa hoki te moemoeā. Ki runga i taua whenua o Te Kōhia, Kōhia, Kōhia kia whakatūria anōtia tētehi papa kāinga hauora hei tiaki i ngā whānau kei roto tonu i te i ngā pūtake o te riri. He rongoā. He rongoā ā-rongo. I reira te rongo ā-tū. Koia te pūtake, te take nui i whakatū rawa i taua pā tūwatawata i reira. Kia hoki anō ki runga i taua whenua, ā, kia kohia. Kia whakatūria disparities me te development mō ngā whānau. He pā, he tūmomo pā tūwatawata. Kia tiaki ai ngā whānau, te tangata whenua, te tangata awa, Awa, te tangata maunga. Koia toku whakaaro i tenei wā ki a koutou katoa, o Te Ati Awa na te mutunga, na te tama, na te maru, wharanui. He korero hoki mai a Rewi Te Manga Maniapoto. Kore te wā hoki, ae. Kia maumahara tonu i tenei, i enei he nui, mai e te koia a tae noa ki te ārai o Pukerangiora. Pai. But me whakaaro hoki mo te wā kei mua, te matakitenga o rawa. Kia whakatūria hokitia ngā whare taonga ki runga i taua whenua, kia whakaako, kia whakaako i ngā kōrero o tēnei iwi. Whakatūria hokitia tētehi Tohu, ngā tohu whakamaumaharatanga o rātou i mate ai i aua rā. He me mōio hoki te tautokotoko o Rewi Te Manga Maniapoto i a Te Rangitāke. Ā, koia toku mihi ki a koutou i tēnei wā. Nō reira, ki a koutou o ngā iwi o tēnei takiwā, o te, o ngā kāhui, o ngā waka, kei roto i tēnei whare, a me te Te Puni Kōkiri, a me te Kaunihera o Ngāmotu. Tēnei te wā, he pakanga anō tēnei, he pakanga anō tēnei. Te tuarongo, te rongo o Tū, ā, haere tonu. Heoi, koia toku whakaaro i te wā nei, mai i ngā mātua tūpuna o mua ki tēnei wā, kia haere tonu, kia haere tonu. Heoi, he mihi hoki ki a koe, a Emere. Nā Apirana Ngata, āe, i whakatū tēnei whare tūpuna. Nā Ui i whakatū a tēnei whare wānanga o te pūtake o te riri ki Taranaki. He mihi. Nō reira, ki a koutou katoa, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tēnā koe e te tuakana e Hoani. Anā, nō reira e te whānau, kua rite te kai. Ā, nō reira ko te kai hākari tēnei, te kai hākari mā tātou, ā, nō reira kei runga i Tamawāine tērā, nō reira i te, te mihi atu anō ki a koutou ko ngā kaikōrero, ā, me ngā whakahaeretanga kai te haramai. So whānau, it's a hākari time, so we'll be called into Tamawahine, so dignitaries, please make sure you go into the whare kai and overflow um, will be in the marquee. Uh, you'll be called back into the whare after kai for poroporoaki and uh, te hiki te mauri, the uplifting of the mauri uh, to, uh, for our, our whānau to take uh, for next year. So that'll be happening after kai, which will see uh, the end of our proceedings. And just to our hau kāinga, there will be a debrief afterwards. So we'll be meeting back here afterwards. Uh, but uh, nei rā ko te, te wā, te wā mo te kai. Te wā mo te kai e nai nei, nō reira tēnei te mihi atu ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Koe haere.